5, 4, 3, 2, 1. Góða og blessaða kvöldi kæru áhorfendur og velkomin í þriðju umferð í almenna bikarnum, Season 2. En í kvöld ætlum við að fylgjast með atriðinu Atgeira á móti Selum. En kastirarnar ykkar í kvöld eru ég, Hreiðar Páll Ársælsson, einnig þekktur sem Hreirim, og með mér er Þorgerður Meisli. Við erum hérna skemmtilega tvö í kvöld. heldur betur. Mér sýnist bæði lið vera tilbúin, þannig að við skellum okkur bara beint í leikinn. Já, þessi leikur í kvöld móti Atgeirar og Vissi Selir, þetta verður áhugavert. Ég hlakka til að sjá hver útkoman af þessu verður. Selir eru náttúrulega ekki búnir að droppa einum leik, þannig að það verður Nei. áhugavert að sjá hvort þeir haldi þessu vinningsstrik áfram. Já. Fyrsta mappið verður Oasis. Þannig að við bara dembum beint í leikinn. Allir mættir á mjög góðan tíma og svona. Heldur betur. Sem gerist ekki oft ef við eigum að vera fullkomna reynskilin. Íslendingar eru ekkert sérlega hrifnir af því að vera á réttum tíma. Nei. Það reddast hjá þau. Þetta reddast. Talaði eins og alvöru Íslendingur. En ef við förum yfir kompin hjá liðunum, þá eru Atgeirar er Krissi á McCree, Naddi er á Lucio, Rungi er á Winston, Avi á Dífu, Aron er á Tracer og Ottes á Önu. Já, og svo kemur á móti í hinu liðinu, þá er það Blitzett á Sarju, KGR á Smettru, svo er það Gummi á Ash, Frankie Boxing á Reinhardt og Gilli á Baptiste og svo Lelsario á Lucio. En við sjáum að GKR skiptir svo beint yfir í Reaper, þannig að þeir hafa tekið bara Symmetry til þess að ná út sem fyrst. Já, bara þessu initial forskoti. En bæði liðin eru komin með pick og GKR er slípaður. Það virðist alltaf að taka high groundið sem er mjög vinsælt í þessum mappi. En með akkurat Winston á móti sér, þá hvort þeir ná að halda þessu lengi. Þeir droppa á punkt til þess að reyna að ná Winston, en hann Gilli nær honum. Ressi kemur frá Nadda, þannig að Rungi er komin aftur í leikinn. En eins og við sjáum að þá eru Atgeirar að runna bara dive. Já.
En það kemur út nano hjá atgerum á Aron. Flott slíp og Afi- Sari og Blitzett. Algjörlega. Og Avi nær killi. Og Flott. Frank í boxinu með stórt shatter. Yes. Algjörlega. Hvað ná að halda því með Winston í bakinu á sér? Þetta er svimið þá búið að vera langur fight. Það er hvort liðið búið Já. að ná punkti ennþá. Það virðist vera sem að Rungi ætlar að bara taka það út. Það er Stendur sig bara rosalega vel. Lissari á eftir á Lúsjónum og Rungi nær honum. Þetta var nú heldur betur langur fight. Ekkert bara- smá. Not gonna lie. Winston komur sér í góða stillingu þarna upp á. Ef við skoðum ultinn að þá eru atgerar með 3 meðan að selir eru með 4 og fara að nálgast ulti hjá Lúsjó. Já. Þeir komu upp á hægrandi og ná strax killin á Krissa. Þeir henda út Henda. Bob og Rungi notar Primal á mátiðum. Já, þetta veit hvort þeir náttúrulega nota fleiri. Rungi nær killa og það kemur ult frá GKR en það gerir lítið. Natti Kemur nær að líka halda þeim á út lífi. Graf. Það er flott ulti hjá Natta og Ressana. Sem að raun og verið held ég að hafa bjargað þeim hana með hennar fætt. Heldur betur. Atgerar notuðu þarna 3 ults og þeir náðu engum kills með þessum 3 ultum. Nei, þeir eru komið 2 önnu núna, þannig að þeir gætu hlupið í raun og verið bara beint inn á punktinn og reynda að taka út sem En flesta. selir eru með 2 ults á meðan að atgerar eru með 0 en fara að nálgast hæ nún hjá Krissa. Stórt anti en því miður er ekkert gert. Rungi nær að blokka shatter frá Franky Boxing með Winston búblunni sinni. Og svo þetta er hættulegu stuð þarna niðri, hann... Og Gummi með Krissi? pikkið á Aron. Úff, þarna taka þær út runga. Það Nota kemur út Divo-ult í sitt. Divo-bomb. Og það eru 2 Ná. pikks hjá atgerum. Ná út þarna einum hílinum, þannig að þeir eru hílisjórn. Og Aron með Krissi pikkið á tekur út. Gumma. Og það kemur ressið á Avi. En Blitzett tekur hann samt aftur út. Rungi nær D-Mackinu. Og kemur annað Primal. Já, ég var að segja það að þeir eru reyna heppnir að hann hafi verið tekinn út fyrstur af því að hann fær svo að koma strax eftir tilbaka til þess að halda þessu áfram. Og Gummi notar hænún. Nær runga, en Aron og Krissi ná sitt hvora killinu. Gummi með 2 picks. Farið að hallast í það að Selir sé að fara að taka þessu, en hvort þeir náðu þessu. Það var ressaði runga. Rungin annáður. Þeir virðast alltaf að halda þessum úti. Ja, Selir náði samt á einhverjum tímapunkti að flippa punktinum og náði upp í 69%. Við sjáum þá rótita þarna til hægri og koma út niður á punkt. Flott shatter hjá Franky. Þeir ná Ottes. Og hérna koma killin fyrir Seli. Og þeir eru samt ennþá með 3 ult, þannig að þeir geta mögulega haldið punktinum. Já, það er að koma inn samt 2 ult hérna bráðlega hjá Runga og Avi, þannig að hérna hvort þeir náðu að berjast á mótið með þeim. Það kemur Window og afgerar rótita. Það kemur ult, Gummi Kólnar notar hænún til þess að reyna að halda pressunni. Afgerar verða að snerta. Þeir eru komin Sniðið til kemur að taka 95%. Tracerinn. Rungi nær að snerta og kemur Divo-bomb. Nær Gilla. Kemur annað Diva-bomb á móti.
og það tekur út Drunga. En killfeedið sýnir samt atgera. Og Avi með triple killið. Það var ekkert smá flott yfirtaka. Heldur betur. Og atgerar taka fyrsta round á fyrsta mappi. 100 á móti 99. Ef þetta heldur svona áfram verður þetta svakalegu leikur. Algjörlega, ég er eiginlega að segja að mér finnst mjög flott spili hjá honum Nadda. Hann var í raun og veru aldrei króaðar af og náði bara í raun og veru að halda sig svolítið frá actioninu þó hann var standið sér rosalega vel með að híla. Heldur betur. Sem Mercy. En ef við skoðum kompinn að þá er Krissi á McCree, Nadda er á Mercy, Rungi er ennþá á Winston, Avi fór yfir á Sarju, Aron er á Tracer og Ottes á Önu. Já, virðist ætla að vera einhverjar breytingar hjá Selum sem Blitzet núna ennþá Diva, GKR er núna komin á... Já, ég veit ekki alveg með pikki á Þorbjörn sko. Gummi er komin á... Ottes nær slípinu á Franki. Það kom mér svolítið óvart, það sló mér svolítið út af laginu hérna með GKR. Þetta er ekki pikk sem ég myndi telja að vera líklegt fyrir svona mark sko. En... Gummi með pikki á Aron. Svo sannarlega, GKR á Torb er ekki eitthvað sem maður myndi hafa séð fyrir. Nei, Franki Boxing er náttúrulega enda sama á Gilli og Lel Sario, þeir bara halda sínu sko, en já. Þeir eru svona nærrum því á þessu típiska rush-kompi, fyrir utan það að þeir eru með Torb í staðinn fyrir Reaper. Það verður áhugavert að sjá hvernig GKR mun nota turret placements. Já, ég meina þetta er ekki versta pikki sem við getum valið sko, en Nei, alls ekki. óvanalegt með að við hvað við höfum séð þetta season. Já, Rungi nær Franki. Og þeir komu upp á hægrandið. Flott með Lucio Og Avi nær Lil Sario. Og þeir nanoa Avi á Sarjunni. Diva reynir að halda punktunum en það mun ekki ganga held ég með að hann sé akkurat 1 á móti 6. Þannig að Gummi er á point. Virðist þess að Alger ætla að taka punktin yfir. Já, þeir eru nú bara að reyna að deyja á punkt til þess að ná þessum auka prósentum. Já. En við sjáum að atgerar eru að halda í stiganum til þess að sjá svona cirka hvar þeir ætla að koma selirnir. En Aron er ekki lengur á Tracer, heldur er hann komin á Hanzo. Og Aron nær turretinn hans GKR, sem þýðir að það eru cirka 12 sekúndur þangað til hann getur sett næst. Já. Kemur Hænún og Graf og Rungi blokkar shatterið og kemur með stórt counter-shatter, nær 4. Gríðarlega vel spilað hjá atgerum. Já, en hvort þetta kostið það mikið sko, því að nú er Silicon með 3 ulti tilbaka eða 4, þetta er 4. Meðan að, já, þeir eru bara með þetta eina ult hjá Eina á Aron. leiðinni, já, þannig að þetta gæti Ekki nema verið dýrt Ottes keypt, ná að lifa lengi og þá gæti hann náð nanóinu. Ég er ennþá að halda þarna uppi high groundinu sem er náttúrulega bara glæsileg staðsetning. Kemur Diva kemur inn Diogo últið. og Molten Core. Úff. Svolítið strax nær Nadda. Og Já, þeir þetta var nota... Molten Core er náttúrulega geggjað til þess að svolítið svona zone-blokka staðina sem þeir geta staðið og það er náttúrulega æðislegt últi eða akkurat það er svona lítið svæði. Við sjáum GKR með turret placement þarna í bakinu á þeim ef að þeir ætla að fara main. En hann skiptir strax turret placement. Þar sem hann sér að þeir eru ekki að fara í gegnum main heldur aftur að reyna að taka high groundið. Gummi með pikkið á Ottes. En hann var með nano sem gæti, já, þeir bakka bara leið. Já, það tóku upp turretið samt sem að allan að gefa þeim smá tíma að hann getur sett upp sitt næsta. Já, þetta turret er í rauninni 7. leikmaðurinn. Já.
þar sem það gerir 34 damage per second ef ég man rétt. Sjáum Aron í main. Flott shatter. Ekki. Ó, hann náði að drepa hann áður en að ræna á móti náði að shattera. Þetta var bara Vel spilað hjá Runga. Glæsilegt. Og Dýfa killin ein eftir. koma út fyrir Atgera. En Blitzet náði hins vegar 8S. Já, Þannig að þannig að þeir eru einum healer Natti fer beint í það að taxia. Kemur á cross the Rungi er map. líka í smá vondum málum þar sem hann er frekar low health. Nei, hann kemur þetta. Ok, hann fann að hafa ágjur að hann myndi vera low health þarna. Avi er frekar low og þeir ná Krissa. En Aron er með pikki á Lil Sario. Já, þetta var ekki Flottur góð drigi. staðsning til þess að hlaupa hann inn. Þetta er svo lítið svæði. Kemur Kemur D.O.-stið. self-destruct frá Blitzet. Nær engum. En þeir eru hins vegar komin með kontról á hægrandinu. Já, Bob kominn niður og er að stúta þeim. Bara eins og Bob gerir. Og Blitzet með triple killið. Þeir nanóðu Sario til þess að reyna að halda henni lifandi. Það virðist vera sem að Selir ætla að taka yfir. Það virðist vera, já, eins og þú segir, að Selir ætla að halda þessum punkti. Staðan er 1-1. Þetta er svakalega jafn leikur. Algjörlega. Það kom mér á óvart líka hvað þeir náðu samt að halda hópnum þó að þeir fóru inn í þetta litla svæði í þessu stígar. Ég hefði haldið að það er ekki góð hugmynd, en þeir samt náðu að lifa það. Gríðarlega gott Immortality Field sem kom hérna í grafinu. Það er því að þeir náðu ekki að eyðileggja hann í gegnum hurðina, þar sem að það var rænskjöldur fyrir. Sem Sem að í basically bara rauninni- bjargaði mig gegnum 5 ultíum. Já, heldur betur. Ótrúlegt hvernig eitt ability getur í rauninni stöðvað bara öll ult í leiknum. Algjörlega. Besta dæmi það náttúrulega með Mikri að stunni það. Heldur betur. Game changer. En við sjáum GKR fara aftur yfir á Reaper og eru þeir á þessu típiska rush-kompi sem er núna í gangi. Já, Aron kominn á Mei. Það er þetta að reyna að notfæra sér þetta Mei-vegg til þess að ná tönkunum, já, í burtu frá healunum sinni. Já. En Franky chargear Runga út af mappinu og fer bara með honum. Selir taka saman punktinn til þess að byrja með. Þeir eru að lenda GKR illa í meginu. volar off og er drepinn af Avi. Og Krissi með gott skot á Gilla. Maður er svo spennt með að vera bara eiginlega kjaftstóttið bara að horfa á þetta. Selir neyðast til þess að bakka þar sem að Atgerar eru með pikkinn. Og flottur veggur hjá Aroni nær að króa hann af 2 sem að þeir bara drepa leið. Sjáum GKR reyna að læðast hérna inn á punkt. Reyna að ná Otis þarna sem stendur einn aftast á punktinu, eða fremst á punktinu. Já. Það er að detta í Mei ulti og Avi er akkurat að vera að detta líka í ulti sitt, þannig að þau eru komin næst í 4 ulti. Nei, þau eru komin í 6 ulti. Flott graf. 4 á móti þeim. Það er ekkert smá ulti veislamaður. Blitzet nær ekki dífabombinu inn á punkt þar sem hann kastar því óvart á vegg. En þetta Mei-pick virðist ætla að gera góða hluti fyrir Atgera. Kemur beat frá Lil Sario. Flott Nær að shatter hjá stoppa það. Runga, risastórt. Kemur annar shatter á móti frá honum Franky Boxing, afsakið. Og Selir taka punkt. Krissi og Aron deyja svolítið seint, sem þýðir að það gæti kostað Atgera mikilvægar sekundur. Já,
Atgeir svona góður stöðu með ultíin sín. Aron að detta aftur bara bráðlega í ultíið sitt og Krissi á McCree. Meðan að selir eru að nálgast 2 ults. Já. En Aron tekin út snemma. Flott pick hjá GKR. Rúnki tekin út. Þeir íta bara á 2-faldaf og taka út Rúnka og Krissa. Þeir hafa samt ennþá tíma. Þeir náðu svo mikið af prósentum. En við sjáum að núna eru selir komið með 2 ults meðan að Atgerar eru að nálgast þessi 3 ults hjá sér. Bæði Blizzard og Graf aftur, auk þess sem að Krissi er að nálgast High Noon. Við verðum alltaf frá high groundi og komum á móti þeim. Þeir nota glugga í liði sela. Gummi heldur ennþá í High Noonu sitt. Eða Dead Eye eins og það heitir. Og Gummi nær Ottes sem þýðir að Atgerar þurfa að bakka. En þeir þurfa samt að fara að snerta, það eru 7 sekundur eftir. Kemur High Noon frá báðum liðum. Atgeir eru að ná að taka sig yfir. Kemur með ultíið. Kemur Blizzard og nær að að frysta 4. Og Atgerar eru með yfirdrifandi kill feed í gangi. Það sem að algjörlega. það eru team kill og þeir mistu ekki 1 spilara. Nei, ég heldur Mjög því vel að spilað. græða mjög á því að vera með Aron og Mei gegn Dífum. Algjörlega, Í þessu þar sem að hann bara volar off tankana og leiðar í til 2-faldaf og bara að gerist ekki neitt. Það er svona bara að stoppa alla afturlöguna með Já, einum svolítið. Mei-vegg. Kemur Self-Destruct og Shatter. Það kemur Counter-Shatterið og Frankie er sleeping. Rúnki er nanoður. En deyr samt. Þannig að selir ná þessum. Og team kill á móti. Vel spilað hjá báðum liðum. Algjörlega. 100 á móti 99 öllum 3 maps. Já, þeir höfðu Gríðarlega ekki farið spennandi. algjörlega báðar leiðir. Play of the game. En þannig að staðan er núna selir 1-0. Við sjáum play of the game frá Rúnka. Risastórt 5-manna Shatter þarna. Það var æðislegt fyrsti leikur. Algjörlega, þetta map hefði getið farið á báða vegu. Algjörlega. Það var eins og sé rosalega vel spilað hjá báðum liðum. Mei var alveg að gera stóra hluti. Og held ég að það hafi verið bara flott pick fyrir þetta map í Algjörlega. lokin. Þannig að núna fá selir að velja hvort þeir vilja taka defense eða vörn eða sókn á meðan Atgerar fá að velja næsta map. Það verður spennandi að sjá hvað þeir velja. Og Atgerar velja Numbani. Nú sjáum við hvort að selir vilji byrja á að taka það defense. Ég fílaði mikið þetta pick hjá Aroni á Mei. Gerði góða hluti fyrir Atgera. Algjörlega. Persónulega mjög okkur þetta reynslu þá er bara, ef þú ert góður Mei þá bara getur hún verið stór hættuleg. Og hann klárlega sýndi það núna. En hann er bara glæsilegur á Mei. Algjörlega. Víst fyrir eitthvað tækja rauðleikurinn á. Algjörlega. Bara verðum að afsaka þetta. Byrjum núna attack á Numbani.
En selir byrjuðu á því að velja að defenda. Já, selir byrjuðu að völdu það að defenda, að verjast. Og verður mjög gaman að sjá hvaða komp liðin munu velja að nota. Já, meðan allir að koma svo fyrir, þá býðu hérna spennt. Þannig að þú kannski vilja byrja að fara yfir. Já, en í liði Sela Blitzett á Dífu, GK á Torb, Gummi Coleman á Ash, Frankie Boxing á Winston, Gilli á Önu og Lisario á Mercy. Já, svo kemur það hjá atgerum að Rungi ennþá aftur á Winston, Avi á Dífu, Chrissy aftur sem McCree, Aron kominn á... Nei, Chris skiptir yfir í Tracer, Aron kominn á Echo, Ottes á Önu ennþá og Naddi á Mercy. Ottes og Naddi eru búin að standa sér rosalega vel bara sem þessir karakter. Og skil ég alveg að þeir vilja halda því áfram. Algjörlega. Það verður áhugavert að sjá hvernig Aron spilar Echo hérna. Já. Þetta er rosalega mikið, rosalega sett upp fyrir push hjá atgerum. Sjáum bæði lið að spila einhverja gerð af dive. En Gummi Coleman með 2 kills hérna meðan Aron tekur út Gilla. En atgerar verða að bakka. Já, þetta var ekki nógu góð byrjun hjá þeim. Og Lisario nær ressinu á Gilla. Þeir virðist að fara hann á bakvið. Gæti hafi orðið pínu miscommunication þar sem að Rungi fór main og þurfti því að nota jump pack til þess að komast til sinna liðsmanna. Já, reyna að fara hérna atgerar bakvið. Þeir ná að búpa Frankie af mappinu. En Chrissy á Hanzo. Já, hann hefur breytt yfir í Hanzo. Díva komin úr takk, nei úr... Blitzett nær að D-mekka Avi. Já, D-mek, já. Það sé þetta. Maður er svo spenntur yfir þessu leik að maður er alveg bara týndur svona. Aron nær að drepa GKR í ultinu sínu. Mjög flott spilað hjá Aroni. En GKR ressaður af Lisario. Já, þetta er eitthvað GKR og En Lisario sýnir Nadda hvor betri Mercy í þessu Mercy duel. Blitzett reynir að stóla þetta eitthvað. Hann D-mekkaður, tekinn út, þannig að þeir reynast til að ná punktinum. Frankie kominn á punkt aftur með Lisario og nanoaður, en hann slípaður, sem þýðir að hann eyðist í rauninni nano. Já, hann aftur á móti okkur tíminn hjá þeim til þess að taka við punktinn, hann að... En Rungi með double killið og Ottes nær killinn á GKR. Já, þeir raun og veru sína inni þarna. Atgerar ná punkti. Atgerar eru að spila mjög vel núna á þessu kompi. En þeir eru með 3 ults núna, meðan að selir eru með 1. Já. Og við sjáum að atgerar eru að setja sig upp fyrir dive. Meðan að hann casually situr bara hann á payloadinu og halda áfram. Frankie 1 í main með GKR, meðan að flestir leikmenn atgera eru á hægrandinu. Kemur self-destruct, nær engum, Gummi nær Aroni, GKR tekur svo út Nadda. Gummi með pikkið á Runga. Það þurfa að bakka på þessu. Og Avi notar self-destruct til þess að reyna að remekka aftur.
Já, stundum er í rauninni betra að nota Self-Destruct til þess að remekka heldur en að reyna að ná kills. Kemur út Nano á Runga og Drekinn kemur út frá Krissa og koma 2 picks fyrir tím Atgera. Rungi tekur út Frankie boxing. Já. Og þeir fara og berjast í hægrandinu, en þeir eru 3 á 3. Já, Og það kemur punktinn. að þeir ná öðrum punkti. Aron og Rungi eru komið með últíðin sinna aftur, Gilli hérna hjá Selum með sitt. Styttist í að Frankie boxing komið með sitt últíð líka. Og Natti er að detta í sitt últíð hjá Atgerum. Spurning hvernig Aron mun reyna að koffja. Annað slíp á Frankie en hann er vakinn. Ekko tekur yfir Winston. Og Rungi nær pikkinn á Gilla en Lysario nær hins vegar pikk að Ressa. GKR notar Hænún en nær engum með því. Natti últíðar. Flott ult hjá Avi nær Lysario. Bob er hend út. Akkurat í Kemur út veilótinu, hann stoppar það. Nær engum en Avi nær blitzett meðan hann er í mini-diva form. Frankie og Lysario eru komnir á stólhetjur. Lysario skiptir yfir á stólhetju og er tekinn út af að Krissa. Avi tekur út Blitzett. Nei, fyrir ekki, jú. Kemur Dreki frá Krissa og þeir kappa punkt. Vel spilað hjá Atgerum. Glæsilegt með 2 mínútur 18 sekúndur eftir. Score 0-3. Switching sides. Nú sjáum við hvort það standi sig jafn vel í defensinu, eða svo vörninni. Initiating match. Tja, það má búast til því að þetta verði alveg jafn leikur og á fyrsta mappi. Já, þeir virðast bara að vera akkurat mjög jafnir hérna. Ég Núna ætla meðan að þeir setja sig upp. skjóta á að Selir muni ná á svipuðum tíma og Atgerar. Já, Ready for battle. En við sjáum að bæði liðin eru að halda, Atgerar eru að halda í sama kompið meðan að Selir eru búin að skipta aðeins upp í sínu. Blitzett er komin á Sarju, GKR er á Hanzo, Gummi Kolman er komin á Makri, Frankie boxing ennþá á Reinhardt, Gilli er á Baptiste og Lysario á Lucio. já. Afsakið en Frankie er ekki ennþá á Reinhardt heldur var hann að spila Winston áðan. Ég afsaka Já. mig. Rungi er ennþá bara á Winston, Avi er ennþá á Divu. Chris ætla greinilega að halda í Hanzoen, Aron á ennþá Ekko, Otis ennþá sem Ana og Natti ennþá sem Mercy. Defend objective A. Þetta kom bara að gera góða hluti fyrir á attackinu þannig að maður skilur vel að þeir haldið því bara á offense líka. Nei, á defense. Við sjáum að Selir koma á low-groundinu. GKR tekur út Otis. Flott skot hjá GKR. En Aron nær hins vegar að refsunum fyrir það að extanda pínu. Já, þeir eru í smá hættu hjá Atgerum þar sem þeir eru ekki með í raun og veru neitt skjöld þannig séð. Eins og Reinhardt. Gummi var slípaður og Krissi nær því killinu á Gumma. Flott. Rungi nær Lysario. Og þá eru 3 leikmenn eftir hjá Selum. Þeir verðast alltaf króa af hann inni með Ekko og Hanzo hinum einn. Og Winston kemur á baki að þeim. Rungi er nær drepinn af Frankie boxing. En er aftur healaður upp í full. En Blitz nær að taka Aron úr copyform og kemur gluggi frá hjá Selum. Já, og Rungi tók ulti í sitt þó að það var lítið notað. Þannig að Vel núna er spilað Natti hjá með... Já, núna er Addi bara með Natti fyrir ekki
núna bara með ulti í sitt og Avi að detta í sitt ulti og Krissi hjá Atgerum og Blitzett að detta í ulti og sér. Franki Bóksin er kominn með ulti í sitt og Gummi er að detta í sitt ulti líka hjá Silum. GK er frekar low, við sáum að Krissi tók þarna early peak, náði ekki headshotinu. Það er virðist til að taka neðri leiðina núna. Aðeins og seint hans og ulti hérna. Gummi nær runga með Hænún. GK er með Ottes. Natti ulti öll þess að halda það máli. Franki nær shatter á Avi, en Avi er tekin út úr mech. Virðist sem Silir er alltaf að ná þessu núna. Sjáum að Krissi þarf að bakka á Mega. Og er tekin út. Vel spila hjá Silum, ná fyrsta point. Já, við hefur þetta rétt og held ég að hafi náðu þessu hraðar heldur en Atgerir gerði það. Af því að fyrsta pussi hjá Atgerir Það munar alltaf mjög litli. Já, munar mjög litlu. En maður sér að þetta fyrsta puss hjá Atgerir maðan gerir hennan tíma minn. GK er nær pikkinu á Aron. En Natti ressar það. Og Aron tekur strax pikkið á Lelsario. Hans og ulti tekur ekki neitt út. Dívaða ulti kemur hann inn. Franki Boy blokkar það. Franki Bóksin afsakið. Gummi Coleman með double killið. Og GK tekur út Ottes. Atgerar neyðast til þess að bakka núna. Ef það er ætla að reyna að ná einum last fight. En þeir geta ekki snert. Nei, eins og þá eru Silir núna með akkurat betri tíma og geta því enda með meiri tíma ef það er að ná að pússa þessu eins og það er búin að gera hingað til. Við sjáum að Rungi skiptir yfir á Reinhardt. Já, það var Og orðið Avi- frekar hættulegt með Winston en að vera ekki með neitt skjöld á móti. Já, Þessi. og Avi er komin yfir á Sariu líka. Gummi nær pikkinu á Krissa, en Krissi nær af dreka. Ottes nano að runga. Kemur bít Flott frá Lelsario. Flott pikk hjá Arni á GKR, en Silir eru bara með yfirhöndina. Já, það virðist ekki ná að stoppa þetta. Þannig að Silir í augnablikinu núna með hvað, 3 mínútur og 12 sekúndur sem dettur niður í hvað, 3 mínútur eða ekki? Nei, 3 mínútur og 12 sekundur meðan að Atgerar eru með 2 mínútur. Í svona hybrid möppum og í assault möppum, eða 2CP, þá ef einstakling bæði liðin á yfir 2 mínútur, að þá minnkar tíminn í 2 mínútur og það lið sem er með meiri tíma, að það missir í rauninni bara mismunin af því sem að, Já. Já. Og núna byrjum við bara eftir að setja sig upp áttur. Ready for battle. sjáum að Silir eru fljótir að pikka sitcom og Blitzett er á Sariu, GK er á Hanzo, Gummi Coleman pikkar Kree, Franki Boxing er á Reinhardt, Gilli á Baptiste og Lelsario er á Lucio. Er þetta ekki bara svona svipað eins og við vorum með áðan? Jú, mér sýnist Silir spila mikið bara rushkomp með þá variation á DPS-um. Eins og við höfum séð að þá er GK búinn að spila núna Hanzo, hann er búinn að spila Doomfist, hann er búinn að spila Torbjörn og hann er búinn að spila Reaper. Já, og svo virðist Atgerir alltaf að halda núna í það að vera með Winston. Nei, fyrir ekki Reinhardt. Avi ætlar að halda áfram að vera á dífunni. Krissi ennþá með kríginum, Aron er komin yfir á Hanzo, Ottes á Önu og Natti komin yfir á Lús. Bæði lið ætla að spila einhverja tegund af russi. Ottes nær góðu neitt á Franki Boxing. Og Krissi tekur út Immortality Field hjá Gilla. Avi tekur út
GKR. GKR. Þannig að þeir eru í vondu máli núna. Núna Alla eru aðgerðir að aðeins, taka yfir mjög hratt. núna eru aðeins 3 leikmenn hjá Selum á punkti. Já, þeir virðast ekki ætla að bakka samt. Sarjan tekin út, sem Blitzett. Og aðgerðir ná bara mjög fljótt að taka fyrsta punktin. Vel spilað hjá Atgerum. Halda pressunni alveg langt fram á annan punkt. Já, og hafa samt 60 sekúndur eftir núna. Þannig að við sjáum hversu langt við komast án þess að... En svo það málið með akkurat þegar komið að escort hlutanum að overtime getur ennst bara út allt mappið. Já, nema okkur að það kemur þessi óhæmulega tegna sem að C9-ið dettur inn. Þannig að við vonum að það gerist ekki núna. Já, það væri hvað mér, risastórt shatter hjá Runga og nanoaður. Þeir eru farnir að tína út að Blitzett Seli. tekinn hana. Þeir eru einstaklega bara að rössa í gegnum þetta bara á miðtíma hérna. Þeir ná ekki að stoppa fyrir næsta punkt. Eða hvað? Atgerar eru að sína að þeir séu forced to be reckoned with þar sem að þeir lendu í öðru seti í Season 1. Algjörlega. Aðeins og settir ekki hjá Aroni og GKR nær Runga með sínum. Krissi með pikkið á Gummi. Það er voða mikið að gerast núna. Svo mikið að gerast, maður alveg bara týndur sko. Þannig að Aron að taka út Reinhardt, þannig að þeir ná að halda áfram pushinu á payloadinu. Krissi hann í bakgrunum, tekur út Lucio og Gilla. Bara blitz eftir á punkt. Og við sjáum að Krissi og Aron eru með þarna 3 picks hvor. Það ekkert smá vel spilað. Við sjáum að overtimeið núna í gangi. Flott Já, slíp á Gumma. Fallegt ulti frá Avi. Það eru komin 3 picks fyrir Atgera og Rungi nær Gumma. Nei, GKR. Næri ekki alveg með þessu shattri neinum hana niður en Blitzett einn eftir. Ætla Blitz Atgera tekinn að ná út. að pusha alla leið út að enda. Svo virðist vera. Æ, GKR nær að snerta á... Nei, Gummi nær að snerta en drepinn á Aroni og það round 3 búið. Vel spila hjá Atgerum, ná öllum 3 punktum og komast alla leið út að enda. þetta bara svakalega spennandi leikur. Þessi fight á öðrum punkti, ég vissi ekkert hvað var að gerast. Það var bara, fengum þarna út einhver 6 ults. En svo enduðu Atgerar bara á því að vinna. Já, það var bara svona ulti-partí akkurat. Það gæti ekki fylgst algjörlega með. En núna sjáum við hvort að Selir ná að gera sitt besta á móti. Ready for battle. Þeir ná að gera þetta betri tíma. Eða hvort að Atgerar taka þetta mál. Þetta allavega orðið gríðarlega spennandi. Algjörlega. Ég veit eiginlega bara ekkert núna hver það sem mun vinna sko. Attackers incoming. Í raun og veru þetta mapp. En ef við förum yfir kompinn að þá eru Selir með Blitzett á Sarju, GKR á Hanzo, Gummi Coleman á McCree, Frankie Boxing á Reinhardt, Gilli á Baptiste og Lel Serjá á Lucio, alveg eins og áðan. Já, kemur líka akkurat hjá Atgerum og Rungi og Avi eru Reinhardt og Diva eins og áðan, Krissi ennþá á McCree, Aron ennþá á Hanzo, Otis kominn á Baptiste og Natti á Lucio. Þannig að eina sem breytist í Atgerum var bara Otis að fara af Önu yfir á Baptiste. Í rauninni. En Natti GKR tekur út. nær pikkinn á Natta og Blitzett nær út Runga. Krissi nær GKR en Gummi tekur út Otis og Immortality-fíldinn hans. Þetta var gríðarlega fljótur punktur hjá Selum. En það eru bara 2 meðlimir eftir, nei, það bara Diva eftir hjá Atgerum. Já, hún raun og veru tekur bara hard reset hérna. Já,
sem er raunar besta sem þið geta gert í augnablikinu. Algjörlega, Rungi reynir eitthvað að halda hotni en þarf að bakka þar sem þeir eru bara tveir. Þeir eru komið með hópi saman allana. Rungi vill eða bara Atgerar eru beint í komnir fett. á hotni. Kemur ulti frá Gilli, já. Og Immortality fyrir líka. Sjáum að atgerar splitta svolítið mikið upp. Já, En en Krissi er nær samt út gegn nógu... hver? Þeir eru samt nógu nálægt hvort öðrum akkurat, þannig að ef það kemur eitthvað upp á þeir eru fljótur að bakka í hóp. Við sáum að Ottes setti út Amplification Matrix og þurftu því Selir að brjóta line of sight til þess að taka ekki þetta tvöfalda damage sem að gerir. Krissi notar þetta en lampinn hans Gilla næri rauninni að stöðva ultið Já, bjargar blitzættir í nöru. og gríðarleg pressa sem að kemur núna frá atgerum. Þeir eru búin að pusha alveg upp að spóninu þeirra. Já. Eins og þá er Selir núna komið með 3 ulti, er að detta í 5. Atgerir eru komið með 2 og er að detta í sirka 4. Kemur dreki og bít frá atgerum. Og Gummi með triple killið. Það var ekkert smá flott. Núna þurfa atgerar að bakka, en GK er nær Runga. Heldur ná ekki akkurat að stoppa hana fyrir að taka núna næsta punkt. Þannig að þeir þurfa bara að koma sér saman á síðasta punktinum og vona það að þeir ná að stoppa áður en að þeir ná að endanum. Þeir hafa 13 sekundur hjá Selum. 10 seconds remaining. Og við erum komin í overtime. GK er nær Krissa. Núna þurfa Selir að passa sig mjög mikið að C9 ekki. Kemur Díva útið. Nær GK en GK er nær hins vegar að nota dregan sinn. Sem nær samt engum. Kemur útið frá Löð Sarjó. Og núna byrja killin að tekka inn fyrir Seli. Já, bara Afi, Krissi og Natti eftir, sem er mjög slæmt í raununum. Hvort er ná að stoppa á? Touchið hjá Avi, en hann er tekinn strax úr mech. Og Rungi er kominn á punkt. Og countershotterið hjá Franki. GKR nær Krissa, Aron nær GKR. Kemur þetta hjá Gummi Coleman, en Rungi nærast að blokka það. Afi Avi brennir er í á sér bolta. Hammond. Það nær ekki. Jú, Lucio ætlar að bjarga þessu. En Natti hvort það nær nærast að halda þetta. þessu. En þetta er round 4 og bæði lið ná alla leið. Núna hafa bæði lið mínútu til þess að reyna að komast eins langt og þeir mögulega geta. 6 to 6. Switching. Þetta er bara með þeim lengri leikjum sem við höfum séð. Algjörlega, þetta er mjög jafn leikur og Mhm. gríðarlega spennandi. Það er spennandi að sjá núna hvort þeir ætla að breyta einhverju til þess að annarkvort bæta upp á defensi eða sókn, eða sérst vörnina eða sóknina. Ready for battle. Og við förum núna hérna yfir hver er hérna að spila. Þú byrjar á Selum. Selir eru með blitzet á Sarju, GKR er komin yfir á Mei, Gummi Coleman er á Kree, Frankie Boxing er á Reinhardt, Gilli er á Baptiste og Lel Sarjó er á Lucio. Svo virðist þeir alltaf halda sér sama hjá atgerum. Rungi og Afi aftur á sömu töngana með þessast Rein og Díva, Krissi með Kree, Aron á Hanzo, Ottes komin aftur á Önu og Natti ennþá sem Lucio.
Heldur að verði mögulega í vondum málum á móti móti meginu hérna. Með hvernig við sáum hann spila áður. Sérstaklega því að Ottes er ekki að spila lengur Baptista sem að hann hefði þá getað hoppað yfir meivegginn til þess að hýla tankana ef það eru blokkaður of. Já, þannig að við erum bara að sjá til hvort hann skipti í raun og veru í hraði á eftir. GKR er aðeins of fljótur með vegginn og nær engum. En Rungi er tekinn út af blitzet. Og Frankiboxing nær chargeinu á Krissa og blitzet tekur út Natta. Ottes tekur hard reset til þess að reyna að ná þessu eina fæti í viðbót. Sjáum svona eitthvað hjá Aroni sem að kemur, sýnir þeim að þeir séu tilbúinir þarna á mig. Rungi En lokaður inni. Rungi er einn á punkti. Og hann deyr loksins. En það eru komin 2 kills fyrir atgerum. Já, það virðist að vera jafnt hérna. Afi er að reyna að taka út blitzet að Það fara er inn bara bara GKR eftir. Og þeir virðist alltaf að ná punktinum. Og atgerar ná punkti í overtime. Það virðast alltaf að ná punkti í overtime. Þeir eru ekki ennþá búin að ná honum. Nei, hvort að Sjeleit voru að fara í það að reyna að stoppa það? Nei, þeir vilja örugglega frekar koma inn með ultin sín á punkt bara strax og hlaðum út. En Já, Selir atgerar eru að detta í eiginlega bara öll ultin sín. já, og meðan Selir eru hvað með 2, þetta er 3. Að Mei ulti gæti í raun og veru stoppa á. Þeir komu bak við það. En shatterið hjá Runga nær að stoppa þessa atlöfu. Mei, Og Krissi nær double killinu! En það breytir litlu það sem að shatterið hjá Frankiboxing að það nær að það... þetta Ég var veit ekki hvað bara, ég get sagt. Þetta var bara gríðarlega vel spilað. þetta var glæsilegt. Þeir fóru bara bak við og tóku það bara út og þeir bara bjökkust ekkert við þessu. Ég hugsaði að hafi búist við að þeir myndi halda þarna lengra fyrir aftan Já, strætóin, en nei, Selir komum bara harðir inn á bakvið þá og með stórt shatter hjá Frankiboxing. já, það kom mér rosalega óvart. Eins og ég glæsilega vel gert. Þetta er náttúrulega mjög mikið risk að fara þarna bak við á. En borgaðist þér klárlega af. Alveg eins og þú segir, já, þetta er high risk en svo bara gríðarlega vel út borgun þetta play. Ready for battle. High risk, high reward. Já, algjörlega. En ef við förum yfir kompin, að þá í liði Sela er Blitzet á Sariu, GKR er á Hanzo, Gummi Coleman á McCree, Frankiboxing er á Reinhardt, Gilli er á Baptiste og Lelsario er á Lucio. Já, atgerar ætla að fara greinlega hart í vörðina hérna. Þeir eru með Runga á Winston. Nei, á Reinhardt fyrir ekki. Afi á Dífu, Krissi á McCree og svo Aron sem Bast, Ottes sem Baptiste og Natti sem Mörs. Þetta verður áhugavert. Núna munu báðir supportar atgera að reyna að halda Aroni lifandi þar sem að þeir eru með Immortality Field og Damage Boost sem að mun gera Bastionin mjög erfitt að taka út. Já, Silur virðist ætla að fara neðri leiðina sem að gæti verið slæmt fyrir þá og fyrst að Aron er á svona góðu staða. En GKR er á flankinu, það verður áhugavert að sjá hvort hann nái pikkum hann á baku skjöldin. Hann Það var gerir það, sniðugt hann move nær hjá þeim. Ottes. Lelsario nær út Aron. Natti ressaði Baptiste þannig að þeir geta ekki tekið Bastion aftur. Hvort þeir ná að halda þessu. Rungi tekur út McCree. Blitzet Nei, nær fyrir ekki Afi. Ottes. Blitzet ennþá á punktinum. KKR komin aftur. Þeir eru 3 eftir á punkti í báðum liðum. 4 Og Aron er kominn á Tracer. Franki búið að kemur tilbaka, Rungi reynir að Aron sjattera. GKR. Virkaði ekki alveg últi hjá honum Blitzet þetta. Kemur í overtime og þeir Og virðist atgerar að náða að taka halda punkti.
Glæsilegt í Atgerum. Þannig að Atgerar er núna komið með 1 mapp og Selir 1. Þannig að þetta er 1-1. Þetta áttur að verða mjög jafn leikur. Algjörlega. Play of the game. Svo það er hérna play of the game. Í fyrsta skipti sem við sjáum leik fara upp í 8 rounds í Já. almenna bikarnum. En hérna sjáum við play of the game með þetta risastóra shatter hjá Frankie Boxing. Það var glæsilegt. Þetta var geggjað. Þeir eru eiginlega pínu orðið þessu augnablikinu. En þannig að þetta er upp í hérna 8 out of 5, þannig að núna er 1-1. Þannig að annarkvort þurfa Selir að vinna 2 eða hérna Atgerar 2 mörk. Þannig að nú ætlum við að taka smá pásu og ætlum að spila highlight hérna með.
þá erum við komin aftur. Erum núna að bíða eftir að fara þá selir sem að velja næsta map og Atgerar fá að velja hvort þeir ætla að taka vörnina eða sóknina. Þannig að þetta verður mjög spennandi. Atgerar ætla að taka, selir hafa valið Hanamura og Atgerar ætla að taka Defend á fyrsta róndi. Þá er spurning hvort að Atgerar velja að vera á defense eða þeir velja defense. Já, þeir velja defense, þannig að þeir sem er náttúrulega bara, þú veist, það sem við búumst við í hvert skipti að þetta er mjög þekkt að vinningsliðið tekur defense fyrst til þess að sjá hvað þau þurfa að berjast á móti. Initiating match. Jæja. Lengi að koma sér fyrir. Liðin eru bara að koma sér saman og við sjáum kompinn við rétt bráðum. Ready for battle. Já, hvort þú vilja byrja á selum? Já, í liði sela eru Blitzeth á Sarju, Frankie Boxing er á Reinhardt, Gummi Coleman er á Widowmaker, GK er á Hanzo og Gilli er á Baptiste. Svo er Lil Sarju á Lucio enn og aftur. Já, svo kemur Atgerar og það er Rungi á Winston. Afi á komin yfir á Sarju. Krissi ætlar að taka Furu. Aron á Tracer, Otis komin aftur á Önu og Natti aftur á Mercy. Það verður áhugavert að sjá hvernig þetta farapikk verður á móti Gumma Coleman sem Widowmaker. Já. Ég býst við því að þeir taki allavega já, akkurat Mercy, Mercy Furu Pocket. En Krissi er bara á Gumma, þannig að hann næri ekki að setja upp. GK er að reyna að laumast þarna. Og við sjáum að Rungi nær Gumma. Já. Gummi reynir þarna eitthvað að læðast í bakið á þeim, en Rungi tekur eftir því. Selir er búinn að loka sér svolítið af hann inni í húsinu. Þetta er mjög slæm stað til að stoppa. Sjáum Aron reyna að læðast þarna aftur að Gumma meðan hann er að koma úr spawn. Já, hann virðist vera komin yfir á McCree í staðinn fyrir Widow. Sér virðist vera bara að taka allan að halda selum aftur. Selir er að taka sinn tíma í rotationið. En Já. Aron fær hjálp við að taka út Gumma því að Rungi hoppar á hann. Krissi nær út GKR. Og hérna fáum við Brass frá Furu og Krissi er að gera gríðarlega mikinn skaða á þessari Furu. Já. Vel spilað hjá Atgerum en Selir eyddu svolítinn tíma núna í þessu fæti þar sem að Gummi hélt áfram að vera tekin út af Aron og Runga. Já. Þeir voru líka akkurat, ég held þeir hafi verið að taka svona langa tíma í að fara á fundinn að þeir voru vonumslega sem McCree myndi komast til þeirra en það bara var ekkert úr því. Og Frankie nær Runga. Gilli Kemur tekin út af nanoð út af Krissa. Krissa. Og hann nær doppelkillinu. Gummi nær Otis og Lil Sarju tekur út Krissa. Natti með ressið á Otis en Gummi sér hann og tekur hann strax út aftur. Aron er með pikkið á Frankie. Nær út Lil Sarju líka. Og Rungi nær út Gumma með Primal. Það virðist ekki vera nóg til þess að taka yfir, þannig að eins og eru Selir að taka punktinn. Ég held að Krissi getur því miður örugglega ekki gert mikið í því.
Nei, Hann nær að snerta en það er enginn í liðinu nógu nálægt til þess að halda áfram kontestinu. New defense point. Objective B. En það getur verið gríðarlega erfitt að gera árás á seinni punktinn á Hanamura. En við sjáum að selir eru að vera komnir núna með 4 ults og atgerar eru að nálgast 3. Silver ætla að fara þarna upp á móti þeim. en það Krissi virðist nær ekki út virka. Gilla. Svo lengi sem við akkurat ná að halda út með Kree frá hjá Selum, hérna Gumma, þá er Krissi frekar safe. Þeir eru bara með einn til þess að í raun og veru koma móts við hann, nema að Gilli náði að taka hann út. Aron er búinn að standa sig mjög vel við það að reyna að halda Gumma uppteknum. Já. Silver verðist vera komin núna með 4 últi að dætti 5. Atgerar eru komin með 3 og eru að dætti 4. Það er svona. Kemur út beat hjá Flott últi Silver. hérna. Núna þurfum við að Silver bara að bakka. atgerar nota bæði Graf og Barrage og stoppa atlegu sela. Já, Silver notu hérna Lucio últið sitt, þannig að þeir eru farin núna úr 5 yfir í 2 últi. En Blitzett og Frankie Boxing notuðu líka sín. Sáum bæði Shatter og... Nei, Blitzett Nei, náði Blitzett er með sitt ennþá með sitt, þannig að þau eru komin úr 5 niður í 3. Það er að þetta Gummi 4. er að nálgast sitt ult og hann mun örugglega nota það til þess að taka út Krissa á fjörunni. Já, algjörlega. Atgerar eru núna detta í 4 últi. Flott búbla hjá Avi að gerir... bara tekur út púlsbómið hjá honum GKR. Tók Þeir Nano og Runga. Taka út Mercy, hann að Krissi er svolítið vondum málum á móti hann að tekur út. Gummi nær loksins Krissa. út Krissa. Þau eru alveg verið vel planað hjá þeim að reyna að halda akkurat Gumma frá Krissa með Aron. Aron er búinn að standa sig svakalega vel í það að halda Gumma í burtu frá Krissa eins og segir. En ef við skoðum ultinn þá er Blitzett ennþá með sitt. Gummi er næstur með 60%, meðan að í atgerum er bara Avi sem er að nálgast sitt. Jú, og Krissi líka. Já, og Krissi líka. Aron nær út GKR. Flott nate hjá Ottes. Þeir ná út Frankie. Krissi tekur út Gumma. 60 seconds remaining. Blitzett einn eftir. Hérna kemur Keeper. stakkerið á greið Blitzett. Það er greinilega að leika sér eitthvað með hann hana. Bara að Já, reyna taka hann að út. stóla hann til þess að þeir hafi í rauninni 1 fight eftir en ekki 2. Já, núna eru Selir í raun og veru vondum málum að því að Atgerar eru komið 4, 5, þeir eru komið 5 últi og meðan þeir eru bara með 1, nei, þeir eru komin yfir 2, gæti dottið í 3 en Ef að Frankie nær að lifa svolítið af í þessum fight og þá gætu þeir fengið shatterið. já, Kemur Divabomb og Grafir kemur út frá Avi. Og Krissi nær 2 með Barrage og Aron 2 með púlsbomb. Nanoði fer á Runga sem að nær að drepa Frankie og teamkillið kemur út fyrir atgera. þetta er búið Mjög vel rosalega- haldið hjá atgerum. Já, það er búið rosalega mikið akkurat últi í partíi í þessum leikjum hérna millir Selir og Atgerar. Bara þeir sitja öll últi inn í gang og maður bara nær ekki að ná að fylgjast með öllum. raun og veru. Það er bara mjög satt hjá þér. En þá akkurat þurfa við raun og veru bara Atgerar að ná báða punktunum og þá eru þeir komið með þetta mapp þannig að hérna. Í rauninni þurfa það bara að ná 1,5 þar sem að Selir Já. náðu ekki að kampa
þarna point B. Þetta er það eitt. En ef við skoðum kompin, þá eru leikmenn ekki alveg búnir að velja alveg strax. Nei. Ég held að Seli taki örugglega fyrir smá stund í að reyna að finna hvað er best fyrir það að taka núna. Já, En atgerar. Krissi er að gera mjög mikið á þessari föru. Já, atgerar virðast þeirra búin að ákveða hvað þeir ætla að vera. Og Rúki er ennþá Ræn, Avi er ennþá Díva. Krissi ætlar að halda áfram að vera fara sem bara skiljanlegt. Aron er komin á Vittó. Ég veit ekki hvernig það verður af því að þá er þeir í raun og veru ekki með neitt til þess að Það kemur pása. En já, ég veit ekki hvernig það verður með Vittó og föru af því að þá er raun og veru að hafa engan DPS til þess að labba með töngunum. Þannig Þeir höfðu hann reyndar ekki á Diffusinu heldur. Þeir voru bara með Aron og Tracer til þess að trufla Gumma sem að virkaði gríðarlega vel. Já, í raun og veru samt akkurat Tracer er fljót að hlaupa tilbaka. Með Vittó er náttúrulega svolítið stopp. Hún er bara, já, hún er ekki mobile. Ok, liðin eru ready. Ok. Og við sjáum að Ottes og Natti eru á Önnu og Mercy. Já, bara þetta típiska sem þeir eru búin að spila gríðarlega vel. En í liðið Sela er Blitzett á Sariu, Frankie Boxing er á Reinhardt, Gummi Coleman er kominn á Ash, GK er á Tracer, Gilli á Baptiste og Lilsario er á Mercy. Þetta er mjög gott fens í raun og veru. Aron nær pikkinu á Gumma. Sá ekki alveg hvar hann var að fela sig. Nei, og það var bara farið raun og veru með free range núna í augnablikinu. Og Aron á góðum stað. Þetta er bara punktur fyrir atgera. Núna í raun og veru Selur bara þurfa að standa sig gríðarlega vel á seinni punkturum til þess að ná þessu, að halda þessu. Núna hafa atgera 6 mínútur til þess að taka hálfan punkt B. Afi er komin D-mekaður. Rúki og Frank Boxing eru á móti bara hver öðrum. Frankie nær counter-chargeinu og kemur Shatter á Runga. Gummi nær Krissa og Rungi fellur fyrir Frankie. GKR tekur svo út Natta. Já. Og GKR tekur út Avi. En það virðist ekki gera mikið þar sem að atgerar eru ennþá með 5,5 mínútu. Já, þetta verður erfitt fyrir það til þess að halda fyrir Seli með við allan að tíman. Þá hafa mjög langa tíma að reyna að finna leið til þess að koma sér á punktinn. Við sjáum að Aron skiptir af Vittó yfir á McCree. Já, ég til að vera góður hluti núna. Sérstaklega því að akkurat fara, nei, Vittó er ekkert í raun að hjálpa á þessum punkti eins og ég er. Sjáum að Krissi er drepinn af Gumma. Þetta er Nano að Runga og Frankie nær að blokka Shatter. Hann tekur svona út Blitzett og Gilli. Það eru 3 kill hjá báðum liðum en það er bara Avi og Krissi eftir. Nei, Krissi var drepinn early. Þannig að hann er ennþá á leiðinni. En það var samt með slatta tíma eftir. Þeir þurfa bara að ná 45,4% til þess að ná þessum vampi. Ef þeir safna últum þá geta þeir snowballað. Það gæti verið það sem þeir eru að plana. En við sjáum að Selir eru með núna 4 últs. Það verður Gummi nær að taka út Natta. Núna þurfa atgerar að bakka svo að Krissi fái Mercy Pocketið sitt. Já.
Í raun og veru er þeir bara í akkurat. Krissi skiptir með faraúldið og Natti fer á Lucio. Kannski ekki mikið sem þeir hefðu getað gert með þetta faraúldi með Gumma á Ashe. Nei, sérstaklega að hún er pocketað af af Mercy, Lella, Sario, já. Og Gummi með pikkið á Natta. Gummi er að gera mikið á Ashe núna með þessi early picks. En við sjáum að Franky er að nálgast últið sitt og eru Selir núna að vera komni með 5 últs. Gummi með annað early pick á Krissa. Atgerar þurfa að fara að gera eitthvað í Gumma eða þeir ætla að reyna að ná að taka við punktinn. Já. Í pínu þurfti sér ekki að reyna að nýta sér aftur Tracerinn, sko. Já, við sjáum náttúrulega að GK er á Kree, en hann er samt ekki að... Hann er þarna far back. Við sjáum ekki alveg hvað hann er að gera. Með því í raun og veru þá þurfti bara væri rosalega gott að vera með Tracer í augnablikinu og... Stórt shatter hjá Franky. Og þessi atlaga er bara búinn áður en hún byrjar. Krissi farinn á Mei, nei, hann ætlar að halda Kree. Aron kominn á Widow aftur. Aron ætlar örugglega að reyna að ná Gumma meðan hann píkar í glugganum þarna. Já, sem í raun og veru heldur honum uppteknum að passa sig á Widowunum með hann. Þannig að það er alveg galin hugmynd. Og Gummi skiptir bara um gluggan og tekur út Krissa. En ef við skoðum últinn, þá er Rungi komið með shatter og Otis með nano. En Selir eru með 4 últs á móti. Þeir eru með Graf, Deadeye, Window og Valkyrie. Þar verðist þetta fara núna Atgerar fara Mei. En kemur 3 últ hjá Selum. Það er bara Krissi eftir á punkti. Það gekk ekki alveg eins og þeir vildu, en raun og veru eittir samt 2 últjum. 1 eða 2 últjum frá hérna. Þeir notuðu 3. Þeir notuðu 3 últjum frá Selum. Þeir notuðu Window, Graf og Deadeye. 60 seconds. Þeir sjá Núna er þeir að fara að renna út á tíma. Hanzo og skiptir samt aftur yfir á Torb. Já. Furðuleg breyting. Sérstaklega svona á síðustu mínútum. Sannarlega. Eða síðustu sekúndunum. Þeir nano á Runga. Og Bubble eða Sario nær að blokka shatterið. Við sjáum Rungi nær Gilla. Og Bob kemur út á punkt. Avi tekur út GKR og Sario nær að ressa Gilla. Það er að segja að Selir ná að halda punkti. Svo virðist það vera. Ég er ekki svo viss að nái að íta aftur á punktin. En þeir eru komin yfir á Tracer. Aron er komin yfir á Tracer sem hefði mátt gerast fyrr. Svona... Já, ég reynar til þess að trufla Gumma. Það eru 10 sekúndur eftir. Við sjáum að Rungi er 1 þarna hjá punkti. Aron tekinn út af K. Og hann nær ekki að snerta. Selir ná að halda í 6 mínútur á punkt B. Það er Ótrúlega. smá. Það er nú eru 2-1 fyrir Selum. Play of the game. Sjáum play of the game hjá Krissa. Justice reigns from above. Krissi stóð sig mjög vel á förinni þarna í defensinu. Epic. You haven't seen En anything yet. Gummi var að gera svakalega hluti á Ashe þarna. Algjörlega, bara það akkurat að pikka út svona snemma, það er bara í raun og veru bjargaði þeim rosalega. Einnig tímanum hjá Atgerum alveg svakalega. Algjörlega. Það var bara, þeir þurftu að rígrúpa áður en þeir gátu komist í rauninni í það að setja sig upp fyrir árásina.
Já, þannig að núna er að koma að því að selir atgerar velja sérst escort map og selir fá að velja hvort þeir taka attack eða defense eða sérst sókn eða vörn og hérna í raun og veru er það svolítið gefið að selir munur vilja taka vörnina en það er spennandi að sjá hvað atgerar velja fyrir map eða sérst já. Þetta er svakalegu leikur. Ég ætla að skjóta á að, ég ætla bara að spá fyrir því að þetta verði leikur vikunnar í round 3. Algjörlega. Það finnst ég ekkert smá vel spilað hjá Gumma. En það sé hérna. En núna eru atgerar enn að ræða saman hvaða escort map þeir vilja taka. En við höfum séð að Route 66 hefur verið mjög vinsælt. Já. Og Virðist þeirra sem þeir ætla að velja það. Það kemur ekkert svo sem á óvart. og atgerar velja Root. Það er mjög gott, gríðarlega gott escort map, bæði fyrir og svo Vitto þarna sérstaklega á first point. Já, svo verður Silrel taka attack en ekki defense sem að er, já, frekar óalgengt. Ég hugsa að við munum sjá Gumma taka As aftur til þess að reyna að halda þessari pressu sem hann náði á Hanamura. Já, algjörlega, ef hann nær akkurat að halda það eins og hann gerir þarna þá verður þetta frekar fljótur leikur en hérna. Traveling to Route 66. Komið svona smá óvart að hérna Selir ákvað að velja attack frekar en defense. Já. Initiating match. Liðin eru núna að koma sér saman og við fáum að sjá rétt bráðum hvaða komps þeir munu taka. Ready for battle. Já, ef við byrjum bara hérna á atgerum. Þá eru þeir ennþá að velja tankana sína. Nei, Rungi ætlar að fara á Winston, Krissi ætlar að vera Tracer, Aron ætlar að vera Hanzo, Avi er komin yfir á Sari, Otis á Önnu og Naddi á Mercy. Meðan að í liði Sela er blitzett á Sarju, Frankie Boxing er á honum Reinhardt, Gummi Kólmann tekur As eins og ég var búinn að spá fyrir, GKR tekur Hanzo og Gilli er á Baptiste meðan að Lil Serjá er á Mercy til þess að pocketa aftur Gumma á As. 1. Attackers incoming. Stop the payload. Atgerar reyna að halda ofan á bensinstöðinni en það er mjög vinsæll staður til þess að halda á Root. Meðan að Rungi reynir að halda pressunni á horninu en þarf að hoppa tilbaka. Óalgengt okkur að vera ekki með hérna shield á þessu mappi, sérstaklega í defensinu. En þeir hafa verið að stansa svo rosalega vel svona. Double barrier er mjög vinsælt á akkurat þessu mappi. Við sjáum að GK er komin í bakið á atgerum en Aron veit á hann, þeir vita á hann og fara á hann og þeir taka hann út en Gummi nær hins og að natta meðan þeir snúa sig við. Þetta gæti reynst atgerum dýrt. Gummi tekur einni út Ottes og eru atgerar supportlausir. Gummi með enn annað killið á Runga. Það er ekkert smá play of the game svona hjá honum Gumma. Gummi er
bara að gera svakalega hluti núna á þessari Ashe. En Chrissi nær hins vegar að taka út GKR. Ég hugsa að Chrissi muni reyna svolítið að reyna að halda Gumma uppteknum. Já, Eða ráðast á raun og raun. Mercyinn hans. En GKR tekur hann út. Við fáum Bob. Blitzett slípaður. Við fáum út Bob og aðgerðar bakka inn í Garage. Og þeir taka út Franky með mjög sterkur neit þarna frá Ottes. Já, Lil Zarya samt nær honum aftur inn. Það kemur Hans og dreki þið. frá GKR. Og það kemur einnig út Graf frá liði Atgera. Þeir eru ætla að fara fljótt í gegnum þessa punkta, eða þennan fyrsta. Þannig að Sjáum að Gummi er kominn á offangolið og mun reyna að skjóta það þegar þeir koma út úr chokinu. Chrissi er komin yfir á Ashe líka. Og Aron komin á Hanzo. Franky er tekin út, Franky nær runga og GK er með double killið á Natta og Aron. Þetta rungi er líka komin og búin að breyta, þannig að Avi er komin yfir á Dífu. Þetta er allt, þeir eru bara að breyta hérna á síðustu mínútum til að reyna að koma móts við þessi gríðarlega vel spilu hérna Ashe hjá honum Gumma. Þeir eru að reyna að staggera Avi, sem að þeir gera. Og núna fara þeir ná selir að færa sig upp svolítið frítt. En ef við skoðum últinn að þá er, nei, Aron nær pikkin á Blitzett. Og Lil Zarya nær að ressa hann. Avi er komin yfir á rissu. Já, komum við á double shieldi, hvort það sé of seint fyrir það núna samt. Flott blokk hjá Runga. Bob sem kemur inn og tekur út Maður, hann er enda nær ekki neinum, en Franky í boxing náði út Runga. Ef hvort að hann, nei, jú, nær ressa Runga, en deyr í leiðinni, hann hérna Natti. Nano og Runga. Ryan. Og Rungi nær double killinu. Gott pull þarna frá Avi sem að dregur þá saman inn í sveifluna hans Runga. Já, algjörlega. Þetta var í raun og verið bjargaræðum akkurat núna. Aron nær killinu á Gumma. Spurning hvort þeir séu komnir með pressuna sem þeir þurfa á Gumma núna. Þetta double barrier að reyna að næra að verja það svolítið frá þessu barrage sem að Gummi er búinn að vera með. Já. GK er með flott skot á Krissa í meðan hann er í ultinu sínu. Rungi tekinn út af Franky í boxing. Chrissi tók út Gumma, Otters tók út GKR. En það virðist vera sem að selir eru með yfirhöndina á þessu. Það eru 3 eftir á punkti. Og núna fara atgerar að koma inn. Við sjáum að Franky er að eldast við Ottes. Og Rungi er drepinn af drekanum hans GKR. Kemur 3 ulti frá sölum. Það kom Bob, það kom Dragon og það kom Graf hjá Blitzett. Við fengum líka valk frá Lil Zarya. En þetta er rándið og ná selir með mjög góðum tíma. Já, eins og þetta gekk akkurat mjög hratt fyrir sig. Þannig að Initiating match. Þannig að sjá hvort að þeir ná að mæta þessum tíma og keyra í gegn hjá atgerðum. Það verður áhugavert að sjá hvernig liðin munu setja upp kompinn núna. Já, af því að þeir raun og veru þurfa mikið offense til þess að mikla sókn til þess að ná þessum tíma eins og selir hafa náð.
á þessu rándi. Eða þess síðasta Sammála. rándi. En ef að við skoðum liðin að þá eru selir með Blitzett á Saríu, Frankie Boxing á Reinhardt, Gummi Coleman er aftur á Ashe, meðan að GKR er á Hanzo, Gilli er á Baptiste og Lel Sario aftur á Mercy fyrir Ashen hans Gummi. Já, Atgerar verðist alltaf halda í það að vera með Winston, Dífu, Krissa á McCree. Aron komin á Tracer, Otters heldur sig á Öninni og Natti á Mercyinni. En eins og þetta búið að vera vinsælasta pikki hjá þeim í offensinu, sókninni. Þannig að við sjáum hvernig þetta virkar fyrir á þetta round, eða þetta Við skipti. Við sjáum að selir halda líka upp á bensinstöðinni eins og Atgerar gerði. Við sjáum að Rungi notar bubblið sitt. Og eru þeir að ýta kartinu svolítið frýtt. Frankie fer á snertir. Og spurning hvort að Rungi ná að lifa af. Rungi reyndi að ná út, reyndi að ná út Mercyinni hjá þeim sem var alveg gott bratt en virkaði í raun og veru ekki það sem hún með báða DPS-una til þess að passa upp á sig. Gummi nær að drepa af því. Held hann hafi verið að reyna að deyjast til þess að fá mekk aftur og hvað er nær Krissa? Eins og það er ekki náð að ýta á móti selum, þannig að núna er Rungi og Avi að breyta úr Winston yfir í Rein og úr Dífu yfir í Saríu og Natti er komin úr Mercy yfir í Lucio. Þeir ætla að fara svolítið rush á mótið þeim. Við sjáum að Gummi nær Ottes og hann tekur einnig út Natta. Killfeedið fyllist af pikkum frá selum. Já, þetta hans ult fór aðeins og seint á stað og í raun og veru nýttist til ekki neins í þetta skipti. En þeir náðu samt að taka út liðið. Þeir náðu samt að splitta Atgerum svolítið vel upp með þessu ulti frá GKR. Já, sem að hjálpaði þeim svolítið að ná pikkunum. Krissi reynir eitthvað að eldast við GKR en hann nær ekki pikkinu. Bobby komin út og var slípaður en er komin aftur á stað. Bæði Sportúki kom út frá selum. Krissi er tekin út af... Og Lel Sario nær Krissa. Þetta virðist alltaf að vera erfið barátta fyrir Atgera á móti selum í þetta skipti. Svo sannlega. Atgerar eru að eiga í miklum erfiðleikum við að brjóta niður þetta komp hjá selum. Það kemur út graf hjá húnum Blitzett og Frankie nær double-killinu. Flottu ulti grafið þarna. Það var bara Aron eftir. Og en ákveður að bakka bara sem þeir vita af honum. Nei. Kemur late kill frá GKR. Já. Sem slæmt fyrir Atgerana. Núna hafa Atgerar bara eina atlíu eftir til þess að ná punktinu. Og þeir eru að koma upp með hérna með 2 ult, þeir eru að koma með Shatter og þeir eru að koma með Pulsebomb. Meðan að selir eru bara með ultið hans GKR. En það gæti verið nóg. Já, stutt í Gumma af því að hann Frankie nær Natta. Ef að Gummi helst á lífi þá er stutt í ultið í honum líka. En Frankie tekur einnig út Aron. Krissi tekur út Gumma. GKR tekur út Krissa. Kemur Dreki og þeir ná að snerta. En þeir eru samt bara Natti eftir að punkt. Já, Gummi komið aftur tilbaka. Það virðist vera að hallast að selir ná þessu. Aron er með Natta á punktuna. En Aron er tekin út af Blitzett. Og það virðist vera sem að selir ætla að taka þetta. Selir taka síðasta mappið og þeir vinna.
Þessi leikir hafa verið gríðarlega spennandi og mjög jafnir. Þetta núna í lokin kom okkur í raun og veru bara svolítið óvart þar sem að Selir í raun og veru bara russuðu gegnum þetta mapp, hreinlega. Svo sannlega. Og þó að Selir hafi unnið 3-1 að þá var þetta bara jafnleikur. Bara bæði liðin hefðu geta unnið. Já, algjörlega. Við ætlum svo að fá akkurat einn úr hérna liðinu hjá Selum í viðtal við okkur. Og svo fáum við einnig einstakling úr liði Atgera. Já. Við erum sem ætlum að fá 2 frá Atgerum. Þannig að nú byrjum við á Franki. Hann ætlar að koma í viðtal til okkar. Og hérna erum við bara að bíða eftir honum. Það er alveg skrautlega samt hvað í þessu liði það eru hvað 4 af 6 með gríðarlega löng nöfn. Og ég held að ég var með langt nafn í þessum leik. Svo sannlega. En GKR er samt með stutt nafn þó að þessi skrifa langt. Já, akkurat. Þú blessaður. Velkomin Franki. Hvernig er staðan á Selum eftir þennan leik? Ég er bara hjarta hjá okkur öllum. Við bara finnum allir fyrir. Það er búið að slá svo hratt að ég held að það er bara að byrja að stoppa, sko. En svakalegt. Ég bara trúi þessu ekki. Nei, þetta trúi þessu. Við erum bara svo glaðir allir. Við erum bara öskrandi og fagnaðarlæti. Það var bara glæsilega að spila hjá ykkur. Takk hérlega. Hver var hugsunin á Hanamura þegar þið þurftuð að verjast í 6 mínútur á móti Atgerum? Heyrðu, það var bara Gummi Kólmann. Við bara... Þetta var eiginlega bara þannig að hann bara, ég ætla bara að taka skref áfram, ég bara step up. Og við bara spilum í kringum hann og maður nota Sariu búblur á hann. Já. Og hann virkilega bara steig upp og bara algjörlega hann náði að kaupa tíma fyrir okkur. Svo sannarlega, þetta var svakalegt defense, þetta var bara svakalegur leikur líka. En við gáfumst aldrei upp og það held ég lykilatriði að við náðum að halda þessu. Það er mjög mikilvægt að missa ekki haus. Nei, algjörlega. Saman hvað tíminn er langur. En ef ég þyrfti að biðja þig að velja einn MVP úr liði Atgera, hvern myndirðu velja? Heyrðu, það er smá. Hver olli ykkur mestum vandræðum? Eins og ég segi á Hanamura þá var þetta mjög erfiður leikur og mjög tæpir aðalega út af förinni þeirra. Já. Sem var hérna Chrissy, ef mann rétt. Já. Mikið rétt. En hann er kannski ekki yfir allt, en hann var samt svakalegur og mér fannst eiginlega bara liðið að vera MVP og þeir bara spiluðu vel saman og spiluðu þetta vel. En ég myndi örugglega segja Chrissy bara út af alveg eins og ég myndi segja Gummi Kólmann fyrir liðið okkar. Já. Þetta var gríðarlega jafnt í mjög langa tíma okkur að þið fóru alveg, þetta er held ég lengsti leikurinn sem við höfum upplifað núna. Og síðan þetta hérna dívan þeirra var alveg að gefa lífið leitt fyrir DPS-spilarnum okkar. Já, hann Afi. Ég vil líka gefa, hann Afi, ég vil gefa honum shoutout. Já. Það var ekkert erfitt að þurfa að spila svona lengi? Nei, það bara gerði okkur spenntari og bara meira æsta. Við vorum bara, þetta er aldrei tapað og bara að halda áfram, bara taka þetta. Algjörlega. Er eitthvað sem þú vilt segja áður en að við förum í viðtal við Atgera? Ég vil bara þakka ykkur fyrir að kasta og þakka öllum fyrir og bara big shoutout á Atgera fyrir að vera bara frábært lið. Þetta var ógeðislega spennandi leikur. Og þetta var bara liðið mitt fyrir að standa sig vel og aldrei gefa haus. Já. Ég heldur okkur í góðum móral yfir allan leikinn. Já, og bara við þökkum kærlega fyrir komuna í þetta viðtal. Takk og kærlega. óskum ykkur góðs gengis á næstkomandi leikjum. Já, og bara til hamingju með að vinna þennan leik. Takk. Þá er ég fæn. Ég sjáumst. Já. Takk. Núna fáum við Afi og Runga úr liði Atgera í viðtal. Komið sælir, drengir. Sælir. Hvernig staðan ykkur núna eftir leikinn? Bara við erum ágættir, sko.
Já, Við ætlaði aldrei svekktir að við náum ekki Hanamura. Við náum aldrei að gera það sem við vildum að því það var alltaf að vera pikt að við náum ekki að vera á baku skjölduna. nei, já, við sáum það akkurat að það var rosalega pikkað í ykkur í loka punktunum á Hanamura. Já. En þetta var gríðarlega vel spilað hjá okkur Já. og rosalega jafnt. Ég myndi bara vera rosalega stoltir af því, sko. En Við vissum ekkert hverju myndi vinna. svo sannarlega ekki. Þetta var svo jafn á bara öllum leikjum nema hérna Route 66. Já, það fór allt allir smá leiðir eftir að tapa Hanamura þegar við áttum svo að vinna. Já, Vorum alveg með allt vinnur. Já. Hanamura var bara svo létt að við hefum bara náð að gera það sem við ætlum að gera. Gummi kann bara sitja þarna og skjóða. En Það var alltaf fyrrandi. En á Numbani að fara upp í round 6, hvernig Já. fór það í ykkur? Það var Það gaman, var sko. alveg gaman, sko. Þetta er örugglega lengsti hybrid-leikur sem að við höfum séð núna í almennabikarnum. Já, það var, já. Var ekkert að draga úr eru ekki þreyttir á því að þurfa að spila svona lengi? Nei. Nei. Bara, við ætlum að vinna og bara gerði smá vesen upp á liði og liði þurfti að breytast aðeins. Þannig við vorum ekki alveg vanir, við fengum bara 1 klukkutíma til að æfa þetta nýja roster til að keppa móti. Við vorum með allt planað til að keppa móti og svo kom eitthvað vesen og eyðilagðist allt. Já, þú meinar. En ef við myndum biðja ykkur MVP úr liði Sela, hvern myndið þið velja? Annarkvort Gummi eða Blitzset myndi ég segja. Já, Gummi. rúglega Gummi, sko. Voru þeir svona mest erfiðastir til þess að fara á móti? Já. Gummi náttúrulega gerði flest allt og Blitzset það er frekar óþægilegt að vita að ég var að reyna að grafa þegar Blitzset er á dífu. Hann er þekktur frá að éta en hann játi engin grafast þannig að hann er frekar sátt með það. Já, hann er svolítið brútal á dífu. Ég sé það. Þið megi allavega vera mjög sátti með þennan leik þar sem að hann hefði getað farið á báða vegu. Já, algjörlega. Eins og við vorum svo hissa og við vissum ekkert hverju ætlaði að fara að vinna. Já. Þannig að bara, eins og ég, halda áfram og keyrið í gang og eins og ég, þetta var glæsilegt spilað hjá okkur og ég persónulega vil bara segja að sjáta þetta á Nadda. Mér fannst bara glæsilega vel spilað í honum og unuhýlunum ykkar. Já. Otis, já. Og Krissi á Furnu. Já, veit ekki af hverju við skiptum fyrir við ætlum að gera nano fara og bara one-shot að Gumma nema svo skiptum við af fyrir út af okkur og þá fórum við að deyja þá fórum við að deyja úr sloft. Já, hann skipti þarna þegar hann var með Barrage. Já, við ætlum að gera nano fara damage boost og bara drepa Gumma í einu skoti og svo drepa Mercy í einu skoti og þá bara vinna. En einhvern veginn, ég veit ekki af hverju við skiptum ekki bara aftur í fyrir. En hafið þið eitthvað svona að segja á loki? Bara- Nei, þetta ekki, sko. Ég held að ef við heldum áfram að ef ykkur eitthvað þá tökum við bara restan af liðunum, sko. Þetta var bara frekar með óhefnið, fengum bara klukkutíma æfingu með þessu nýja rosteri og ef við æfum okkur meira ættum við að geta tekið alla gæja nema kannski tröll yfir alveg frekar að segja. Ég myndi halda að við getum tekið restan af fólkinu, sko. það er bara að vona og eins og ég, Við óskum meistarinn ykkur kemur að einhverju. við óskum ykkur bara góðs gengis á bara næstkomandi leikjum og þið takið það bara. Yes. Já, við erum spennt að sjá það. Takk fyrir okkur. Já, Takk. takk fyrir að koma. Takk hérlega fyrir komuna. En þá er þessu að ljúka hjá okkur í dag. Við viljum bara þakka öllum þeim sem að komu og fylgdust með þessum svakalega spennandi leik. En kastirarnir ykkar í kvöld voru ég, Hreiðar Páll Ársælsson, einnig þekktur sem Hreirim og með mér er hún Meisli Fox. Og við eins og ég bara þökkum fyrir okkur og þetta var bara glæsileg leikir á milli þeirra. Já, það er næst.